Musonga TFC TV, tubaramutse twongere tubahe n'ikaze mu rukurikirane rwo kubashikiriza abakinyi ba Musongati, ndetse tubabwira n'ubuzima bwabo. Uno munsi tukaba twagendeye musore Aaron aho tumusanze, ndetse ku kibuga aho yaraheje gukina urukino rwariko rubahuza n'umugwi wa Vitaro. Musore Aaron atuganirira byinshi. Musore Aaron ndetse ni umwana waho Igitega, musanzwe mumuzi, ariko reka byinshi tumusabe abyivugire. Musore Aaron, ndakuramukije. Nanjye ndabaramukije. Akenshi bazi Cukuru. Benshi bazi Cukuru, umugabo amazina yanje ni Musore Aro. Navutse ndi hasa, nico gituma iryo Cikuru riza. Mbega musore, uno munsi turakubona uri kapitene w'umugwi wa Musongati, ariko ndazi yuko musore Aaron afise abana bavukana b'abakinyi, afise iyo yagiye araca. Mbega football wavutse uyikina, watanguye kwikina ukiri muto? Musanzwe football twatanguye kukina tukiri bato, dukina umupira novuga nkuko bari babizi, wa mupira bavugana ikibangano. Niho twahereye, turaduga, dutangura gukina ibaro nkuko mubibona n'ubu tukibandanya. Musore Aaron, woba waciye mu migwi yihe namba wibuka, umaze kuja gushikaho ukina ibaro, waciye mu migwi yihe utagikina vya bibangano bariko uravuga? Nkuko nobivuga gusa, imyaka hari igihe yoza ndayibagira. Naratanguye muri cadets bita Teresere, yari cadet ya Musongati, yari cadet ya Musongati, ndayikinamwo. Mu nyuma babonye talent zanje, baranduza mu équipe novuga yari hejuru y'iyo cadet, yari yitwa Yukome, ndakina championnat locale, gusa umwaka sindawibuka neza. Naho nyene barabona yuko progression yanje ari nziza, baranshira muri Musongati. Ico gihe yari muri Ligue B, yari muri Ligue B, ndakina umwaka umwe. Ndakinye umwaka umwe, équipe ya Olympique Star ikirangomwa, gusa umwaka sindawibuka, mengo hari mu 2016 2015 gutya ntihenze. Naho nyene ndagenda ndahakina umwaka umwe. Ndibuka yari muri Ligue B Olympique Star, ndibuka ko ari twe twayidugije muri Ligue A, n'ubu ariho ikiri. Mu nyuma candagaruka muhira muri équipe Musongati. Naho nyene nagarutse Musongati iri muri Ligue B, iri muri Ligue B, turakina, turagira amahirwe, turayiduza muri Ligue A. Aho ntibagiye naraciye gatonya muri Aigle Noire, narahakinye ukwezi, mugabo kubera amashure ntibyabaye bikikunda ko mbandanya nkina muri Aigle Noire. Byabaye ngombwa yuko ngaruka Igitega, cyandakinira umugwi wa Musongati, gushika n'ubu urabona ko nkiwukinira. Mbega umusore Aro, niyi mu migwi wagiye uracamwo, woba wibuka nuwuhe mugwi wigeze kugiramo ibihe vyiza, zaba za Olympic Star, yaba Musongati, yaba Teresere, muri iyi academy? Novuga ibihe vyiza natanguye kubigira muri équipe ya Teresere, kora nahakinye umwaka umwe, ndaduga, baranshira muri Yukome. Naho nyene nahakinye championnat locale, yari imyaka 2. Naho nyene barabona progression yanje, barasubira baranduza. Hama novuga muri équipe ya Olympique Star naragize ibihe vyiza, twari kumwe n'umukoca bitwa Welo, yaranyizera kweri. Novuga yuko naraharyoherewe, naragize ibihe vyiza, aho gushika turaduza Olympique Star. Musore Aro, muri carrière yawe, nk'umukinyi wigira ko cyane gusumba abandi, uvuga ati uyu ni uwanje, ninde? Ndakunda naho nkina hagati, ndakunda umukinyi Cristiano Ronaldo. Ndakunda ukuntu travail ziwe mu kibuga, ndazikunda gose. Nico gituma novuga nanje hora ngira inguvu ndabe ko no kwigana na bikenya ahora agira. Novuga yuko ariwe nkunda gose mu bakinyi. Nico gituma iyo utsinze kenshi ugira celebration nkawe, canke ugira utere? Novuga yuko celebration ya Cristiano ihora indyohera, nico gituma rimwe na rimwe iyo nsinze igitsindo hora ndagacishamwo, mugabo naho nyene hora nibuka Imana yandonkeje ico gitsindo, nkayishimira. Umupira wawe twovuga, Cukuru, yuko uwuronka uwushobora bivuye ku ma travail canke n'ivy'ubwoko ko tubona mu muryango iwanyu nka bose arabakinyi? Ego, nk'uko mubona mu muryango papa yarakinye umupira, novuga na batonya banje bariko baza ku rwego rwiza. Ndibaza hariho bake muzi bariko baragira évolution. Novuga yuko football kwanza icya mbere ni discipline, kandi ukabona yuko utarashika ku rwego ruri hejuru, ahubwo ugume ukora gose. Football isaba yuko ugume ukora, ushiramwo na discipline. Cukuru, abenshi bakunda gufata football yuko ikinwa n'abantu batize, ba indiscipline niki. Mbega wowe amashure yawe agera? Jewe nk'uko amashure yanje narize na kaminuza narayize. Novuga yuko ubu akazi mfise ni football, nta kandi kazi ndakabangikanya, ni football, ubu niko kazi mfise. Ariko impamyabushobozi ya kaminuza urayifise? Impamyabushobozi ndayifise, gusa haracasigaye iminsi sindagira ico bitwa kudefanda, nico gisigaye. Naho ahandi ho nari narahejeje, hasigaye ibintu vyo kudefanda gusa. Mbega musore Aaron, uno musi indoto zawe nizihe? Wifuza gushika muri kaminuza? Nk'uko kila mukinyi wese aba afise indoto, novuga ngaha turiko turakina umupira, mugabo novuga ko ariyo nzira yo kudushikana ku ndoto. Indoto kwanza bwa mbere ubanza kuyumvira uravye na travail uriko uragira. Ego, ndagira travail, kandi indoto yanje ndashaka gusohoka, shike kure atari ngaha mu Burundi.